Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina wa Tabibi Qulubina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Kiai Haji Nasiruddin, ajunan sè molja Kiai Haji Saiful Islam Nasir, dan segenap majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Al-Azhari tanpa terkecuali, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Dewan Asatidz, Ustadzat dari semua unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Al-Azhari, sè molja panitia penyelenggara malam Haflatul Imtihan, kèng ka'dinto èsebbhut Haflatut Takrim Akhiris Sanah. Kèng makè èobâ pagghun imtihan. Makè la èkoca' Haflatut Tasyakkur wat Tafakkur pagghun imtihan. Makè èobâ'â harlah pondok pesantren pagghun imtihan. Pajhât la ta' nèng ngobâ panèka. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sè molja sadhâjâ santrè aktif, alumni, simpatisan, wali santri, wali murid, para undangan, rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem tangghâl 20 napa 21? 20. Malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan diperkenankan kaangghuy bisa menyukseskan acara periodik taonan, èngghi ka'dinto pangajiân mènangka penutupan dari bulan atau minggu-minggu lomba kreasi siswa ètotop kalabân pangajiân umum. Samoghâ'â acara malem arè mangkèn bânnè namong acara periodik taonan, malar moghâ dhâr bânnya'a barokana. Malar moghâ dhâr bânnya'a manfaatta. Tor malar moghâ acara malem arè samangkèn, kaulâ ajunan sè malem arè mangkèn ka'dinto melihat bagaimana hasil prestasi siswa dapat meningkatkan belajar, bân malar moghâ proses belajar mengajar di lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Al-Azhari semakin maju ke depan, maju secara fisik dan maju secara non-fisik. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, bhâsana orèng Madhurâ, mon bâdâ imtihan akadhiyâ samangkènan ka'dinto, ca'èpon orèng Madhurâ ngabhungana morèd, kèng sasossana wali morèd. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi mènabi haflah, cora' nyamanan ghi' buru son, monyèn. Ghi' buru, sè ghi' buru kassa. Jhâ' obâ polè pola. Haflatul imtihan, pon. Nyaman. Pon. Aroko', pon. Nah. Haflatul imtihan, ka'dinto para rabu ngabhungana morèd, sasossana wali morèd. Anapa morèd ma' bhunga? Karena proses belajar mengajar ta' normal. Adâ' sè bâdâ lomba. Sè terpenting ka morèd ka'dinto sè nomer duwâ', bânnè nèka, rèng wal-juwal ghenna'. Bhender iki? Apal kaulâ, pon. Mala jâèpon morèd jhâ' sakènga èpatabâr sabulân bhenteng èpadhâddhiyâ imtihan, endâ'. Kèng can wali morèd pas ngoca', "Jhâ' bit-abit, ghundhul nèka èko." Karena biaya atamba. Coma mènabi urusan ana', para bapa', para ibu, mon sè anyama orèng seppo ka'dinto, ta' kèra pernah nyorot. Anapa? Karena kaulâ bân panjhennengngan mènabi dhâddhi rèng seppo, ka'dinto para rabu mon urusan na' poto, ka'dinto èsabâ' neng è adâ'. Kong-langkong bapa'. Ibu nèka mon ngandung ana' èsabâ' dâlem rahim, bâdâ è tabu'. Kèng mon bapa' ngandung ana' èsabâ' lem otek. Orèng ka'dinto alako ka Malaysia, ra'-berra', ètabâng polis, ka'dissa' bânnè kèng terro mapatodhâ bhâdhân, bânnè kèng dhemmi na' poto, karena ana'na sabâ' lem otekka. Sehingga para rabu, kita paham samangkèn, tadâ' kabhunga'an èbhândhingngaghin kalabân kabhunga'an sè madâl dâri na' poto. Sapanèka jhughân, tadâ' kasossa'an sè madâl kacuali kasossa'an sè berangkat dâri na' poto. Bhender? Mon ghun urusan otang, Ma', kor Malaysia ghi' mokka', ghi' bisa mangkat. Bhender? Kor visa è Mekka ghi' bukka', Arab Saudi Mekka, mangkat. Insyaallah lonas, kor niat sè majârâ. Iyâ, ka mon ta' niat. Tapè mon urusan ana', èpapelengngen bân ana', èpasossa bân ana', èpatodus bân ana', buru ka kamma? Buru ka Malaysia, èbâca orèng. Buru ka Arab, èbâca orèng. Kabhunga'an jhughân sapanèka. Bilâ bhunga ka'dinto madâl dâ' dâri ana' poto, ka'dinto sè anyama rèng seppo ta' nèng porop bân obâng. Bhender? Karena bâdâ duwâ' orèng sè ta' andi' rassa dengghi. Bâdâ duwâ' orèng sè ta' andi' rassa èrè. Sèra? Rèng towa ka ana', ghuru ka morèd. Adâ'-adâ' dengghin. Ompama ana' ghulâ ghu'-lagghu', majuwân bân ghulâ pidatona, hebatan bân ghulâ pidatona, enten ta' kèra sèhèr bi' ghulâ. Enten ghulâ ta' kèra pegghel. Kè Saiful Islam alèman sareng Kè Nasir. Kè Saiful Islam ompama ghâghâ'ân sareng Kè Nasir, to-potona Kè Nasir rowan ka'dinto berharap Kè Nasiruddin alèman. Ten mè' pas pegghel Kè Nasir, bhunga. Bhender? Sapanèka jhughân. Santrèna Kè Nasir alèman sareng Kè Nasir. Santrèna Kè Saiful alèman sareng Kè Saiful. Kèyaè bhunten ta' pegghel, bhunga. Karna sè ta' andi' rassa èrè, sè ta' andi' rassa pegghel, sè ta' andi' rassa dengghi, bâdâ duwâ'. Napa? Rèng towa ka ana', ghuru ka morèd. Mon laènna, ta' bisa. Dhâghâng rojhâk mosona pagghun dhâghâng rojhâk. Orèng andi' toko pagghun mosona orèng andi' toko. Ya tao mon tokang pidato padâ ta' tao ko'. Ngghi ta' tao ko' ta' ca'-ngoca'a. Ya pola ta' kèra pola. Ya jhâ' ghun pola. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng towa makabin ana' ngabi' 200 juta. Mè' bâ bâdâ mènta bâdâ ghântè. Tadâ'. Kor la ana'an la papaddhâng tarèsna. Mandi ghu-lagghu sobbhu la tas-kertassaghi. Ghuru pas ngoca' rèng towana, "Pona otang èko." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Bhender? Mangkana, "An-nasu mafturuna ala hubbil auladi." Jâwâbbhâ ulama. Ulama adhâbu, manossa rèya secara garis fitrah arè ècèpta bân Allah pagghun lebur ka na' poto kabbhi. Èbèrri'na conto. Mara, kor jur-jujur, ghi. Torè. Kasih sayang rèng towa lakè' bân rèng towa binè' ka ana' ta' padâ. Ta' padâ. Ma' onèng, engko' padâ rèng towa kèya. Rajâ'ân kasih sayangnga ibu tèmbhâng, mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "At-tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abada." Na'-kana' kènè' jhâ' sapasra'aghi ghâllu ka eppa'na. Mon pasra ghâllu ka eppa'na, la ya'ishu abada, ta' kèra abit odi'. Bhender? Ana'na sè bâji otabâ sè ghi' ta' patè rajâ, pas ta' ghellem tèdung, pas eppa'na soro ngemban, terro tawa. Sampè' samalem ta' ngèdhâ tèdung, terro tawa. Pèpè, pèpè. Kèng mon embu' enten, ding, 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 yâ emban. Mala pas ngoca', "Tèdung, Na', tèdung, Na', tèdung." Palèng eppol embu' palèng ghun ko'-nako'en. Napa ca'na embu'? "Tèdung malem, Na', bâdâ baung." Temmo bapa'na dâteng, pas abâto, pas ngoca', "Wa', baungnga la dâteng." Saèngghâ, nah, bâdâ saèngghâna nèka. Sehingga, hatta embu' panèka para rabu ngorbhânnaghi ka sakabbhiyânna. Sampè' embu' nèka èghâbây ibarat. Coba ajunan oladhi kètab Tanbihul Mughtarrin lil Qutbir Rabbani Asy-Syaikh Abdul Wahhab Sya'rani. È halaman 6, 7, 8-an nèka ngara manabi ta' kalèpa, membahas tentang masalah ikhlas. Ikhlas nèka dhâbuna ulama è dâlem kètab panèka padâ bân rèng binè' so-nyosoèn. Bârâmma rèng binè' so-nyosoèn, bilâ la ana'na nangès, la ta' toju' èpakatodhusa, ngolpa pagghun. Anapa rèng binè' ma' ta' to-katodhus? Anapa rèng binè' ma' pas ta' to-katodhus? Intina para rabu, karena rèng binè' kasih sayangnya sangat luar biasa ka ana'. Bhender? Mangkana, embu' nèka sampè' mangkèn adâ' carètana jherrâ ngandung. Adâ'. Marè ngandung, ngandung polè. Marè lahèr, ngandung polè. Adâ'. Anapa? Dhâri tèngghina cintana embu' ka. Mon eppa' ta' bisa, bâdâ orèng ka'dinto sè ta' jherrâ asonnat, ko' terro tawa. Jherrâ kan asonnat, kan? Apa èngghi? Pangoca', kakè mon terro andi' ana' polè, kaangghuy buktè jhâ' sayang ka ana', mara asonnat polè. Tandhâ makè sè apidato ma' nyarè alako. Bâbân andi' ana' pas sonnat polè, yâ padâ karèna. Èngghi napa bhunten? An. Maso' akal, pon? Maso' akal? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâri ka'dinto, dân kaulâ sareng para panjhennengngan, malem arè mangkèn berarti apolong è dâlem ka'dinto semata-mata kèng marloèn ana', bhender? Lesso, ta' èpèkkèr, pon. Aldebaran bân Andin, la ta' nyongngo'. Ikatan cinta rowa. Ta' nyongngo'. Demi sèra? Sip, demi ana'. Malar moghâ dhâr manfaatta. Malar moghâ dhâri parèngna barokah. Pon, kèng ghulâ matora, amin malolo ta' cokop. Ghun amin malolo ta' cokop. Kodhu bâdâ usaha. È dâlem Al-Qur'an, ana' nèka ghun lahèr langsung ècap fitnah. Ta' osa usaha jâ', ta' osa du'aaghin, langsung fitnah. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Berarti ana'na sebbhut-jalebbhut, rè. Arè fitnah kabbhi, rè. La fitnah kabbhi. Mangkana empèyan jhâ' adu'aan nyo'on jhâu dâri fitnah. Ta' ollè. Arapa? Ta' kèra andi' ana' empèyan. Sèra sè adhâbu? Sayyidina Umar. Lambâ' Sayyidina Umar pernah neggur orèng adu'a, "Abdhina nyo'on jhâu dâri fitnah." Sayyidina Umar adhâbu, "Ongghuwân." Èngghi, sèra sè endâ' ka fitnah? Ta' ngèdhing kabhâr empèyan. Jhâ' ana' bân arta nèka fitnah. Dhâddhi mon empèyan ta' endâ' ka fitnah, berarti calon ta' andi' dhunnya, calon ta' andi' ana'. Apa? Enten nèko. Kadhi ponapa abdhina sè adu'aa? "Allahumma inni a'udzubika min mudillatil fitan." Ya Allah, abdhina nyo'on jhâu dâ' ajunan min mudillatil fitan, dari fitnah-fitnah yang menyesatkan. Terro andi' ana', kèng ta' marèkong. Terro andi' dhunnya, kèng sè ta' marèkong. Ta' marèkong rè dâ' remma, ta' marowet. Mellè ta' jân Jokowi rowa, bârâmma? Ruwet, ruwet, ruwet. Carana terro andi' ana' sè ta' marowet. Jhâ' arapa iklan kadhuwâ rèya, ka dâo', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Acara lomba fashion, no. Iyâ, bâsaghi molaè ghellâ', kalowar, ka dâlem, kalowar. Mon na'-kana' nèka la torot jhât bâjâna rè. Arè marèn mellèya pentol, maso' polè. Kèng mon la rajâ ambu, toju'. Posang maghi apidato. Kalowar, ka dâlem, kalowar. Penyalu iklan, nah. Pon, lanjut, ghi. Dhâr kalowar polè, Mas. Kelas napa, ghi, sè, ghi? Sanawiyah, ghi. Dhâr kalowar, bân, kamanto bi' engko', bân, marèn. Ko' andi' ana' lancèng, ko'. Hah? Terus lanjut. Para rabu. Sè bâdân kaulâ molja'aghi bân malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Mon ta' terro, mon terro andi' ana' sè ta' marowet, nomer sèttong, jhâu-jhâu dâri èlmo. Jhâu-jhâu dâri, kèng mangkèn nèka sanèka, Pak, Bu. Orèng ngajhi mangkèn nèka la ta' patè sabbhâr. Mon lambâ' ngajhi kètab nè ghilir kacang, makè la abit ta' endâ' ambu. Minimal nè orèng mondhuk lambâ' 10. Ghulâ 10, ajunan 10. 10 jhughân. 10 maènna lambâ'. Di attasna ghulâ nèka 15. Bâdâ sè 20. Satèya 3 taon la cora' alèman bân orèng, ro. 10 nèka biyasa lambâ'. Anapa? Èlmo nèka cerrè', Ma'. Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullak. Èlmo rèya aberri' saparo ghun ka bâ'ân, kor bâ'ân jârèya ngajhi èlmo saomor jhâ' ambu sakalè. La pas mondhuk malolo sampè' matè. Ghun èberri' saparo. Apa polè paghun mondhuk 3 taon? Kèng na'-kana' mangkèn kabhuru, terutama binè'an, dè. Adhu, jhâ' la karè nè'-kènè'. Arè marèn la akabin aja. Èngghi, ghi, lerres èngghi, ghi, lerres èngghi. Adhu. Dâ' emma' abhing. Ya, dua-dua apa? Dua-dua alakèya, wah. Alakèya, wah. Aro, ajâwâb ro alakèya iku. La ilaha illallah. Alakèya iku. Macan santrè lakè', ko' abinèya iku. Ya Allah. La ilaha illallah. Sampè' bân program pamarènta, èobâ kan? Mangkèn nèka nè'-binè', mon binè' 18 èngghi, kè? 18, mon lakè' 21. Èobâ dâ' iyâ, èobâ makè KTP-na. Mon kabhuru sè akabina, ta' èbongghâ jâ' torot makè ta' andi' sorat èko. Dhu apa, bâ'ân? Dhu. Ghu'-lagghu' mon andi' masalah hokom la bâ nga'-lènga'an. Jâ' ta' tao apa. Wa, mana, bân, èdingngaghi, èdingngaghi, Bing. Ko' atanya ka bu-ibu rè, sè towa rè. Bân neng-neng sè dâ-ngodâ, neng-neng. Ko' abân-tabân sè expired rè. Bu. Yâ kan bânnya' sè expired rè la. Dina torot. Sampèyan ma' ngonjhâng ko'. Bu. Mon lambâ' nèka mon haid normal ta' ghi, Bu, ghi? Bân bulân dâteng, bân bulân dâteng, bhender? Arapa? Ta' noro' ka? Wah, èdingngaghi, èdingngaghi, kopèng. Lè ta' lalakè mon. Kèng mon mangkèn gara-gara bâdâ KB, makè haid cèr-kalacèr, bhender? Lah, jârèya. Èlmona ta' antes. Lakèna padâ budhuna. Pas lebur. Marè haid, soccè. Soccè ollè 5 arè, la marè mandhâ' remman, pas kalowar polè. Pas ngoca', "Dâ' remma rè lè ko." Pas ngoca' ka sè lakè, "Dârâ apa rè, Ka'?" èko. Pas sè lakè jâ' rèng padâ budhuna, pas ngoca' sè lakè, "Mon dârâ, dârâ, jhâ' ghi' ca'-caca'an èko." Dhu aghellâ'. Bâjân ngètèk ro aghellâ'. Lakè'an dâ' iyâ kèya. Mon mènta santrè binè', ghâjâ', mon jhânjhina. Dân rèng Jhâbâ ngèdâbrus. Ngoca' dâ' iyâ, "Tèghâl kèya èdântè'a sampè' marè." Dhu apa? Mon ghulâ, mon bâdâ rèng mènta kadhâ' ghânèka ghulâ pas ngoca', "Prèt." Rèng lakè' rè bânnya' PHP, pemberi harapan palsu. Wo, san la ollè 7 bulân. Bâ mator kapan? Acora' rajâ fitnah wae, wa. Yâ! Acora' rajâ fitnah, wa. Yâ, mènta'aghi ka kèyaè. Yâ, mènta'aghi ka kèyaè. Palla jâ' rowa buru su ta' langkong, kèyaè. Cè' rajâna fitnah, kèyaè, wa. Dâri bhisan binè' pas ngoca', "Yâ, jâ' rèng abdhina bâdâ è binè', kèyaè, ta' malaratta, yâ, saro' toro', ètola' pas tako' èkennèng kancèng, ghu'-lagghu', èko, adhu, adâ' wae pakabin." Allah, san andi' masalah pas nangès. San la nangès pas ngoca', "Ko' molèya, molèya," èko. Yâ, jâ' rèng ghi' ta' dibâsa. Nèka rè kan in-mainan maghi akabin, molèya abâli polè, molèya abâli. Can eppa'an gundul ko' mon dâ' iyâ. Sampèyan ma' jâ' kabhuruna. Tina, èkabâlâ'â. Èlmo nèka malarat. Panjhennengngan sareng para kèyaè Al-Azhari panèka, wahai para santri, terro èbâdhâddhiyâ lampu sè nèra'èn zaman. Syekh Hasan Al-Basri adhâbu, "Al-ulama'u surujul azmina, fa kullu alimin misbahu zamanihi, yastadhi'u bihi ahlu asrihi. Walaulal ulama lasaran nasu kal bahaim." Adhâbu Syekh Hasan Al-Basri, min kibarit tabi'in, ulama rèya, orèng sè andi' èlmo rèya, arèya surujul azmina, akan menjadi pelita di semua zaman. Fa kullu alimin misbahu zamanihi, bân-sabbhân orèng alim bhâkal dhâddhiyâ lampu nèng è zamanna. Yastadhi'u bihi ahlu asrihi. Rèng-orèng sè saodi', sezaman dengan orang alim, ghu'-lagghu' terro ngamponga tèra'an. Arapa ma' dâ' iyâ? "Walaulal ulama lasaran nasu kal bahaim." Jhâ' sakènga tadâ' ulama, manossa padâ bân binatang. Bârâmma binatang? Abângkang, la ta' tao hokom. Bârâmma binatang? Ngakan, ngakan la ta' èbahas, ya halal, apa haram, apa syubhat. Anapa? Jhâ' ta' tao. "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fihi." Sapa orèng sè ta' tao kajhubâ'ân, maka pasti akan terjerumus di dalamnya. Mangkana parlo èlmo. Paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Berrâ'. Ambu la jhâ' la ngocol dalil malolo, mayu lakonè. Wa' ghi' la korang dalil malolo. Engko' ta' abhânta ghânjhârân. Tapè ghulâ mangkèn panèka abhânta real di lapangan. Orèng nèka mon ta' andi' èlmo, apa yang terjadi? Atèna ghâli ta' nèng bâlâin. Dhâ-bâdhâna ghun malana orèng. Mangkana ca'èpon Imam Syafi'i, "Jadaltu aliman, ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan, ghalabani." Engko' mon adebat bân rèng alèm, mennang malolo. Kè mon adebat bân rèng budhu, kala malolo. Rèng budhu ta' nèng debatin, rèng budhu ta' nèng ajhâk bhânta, sè bâdâ ko'-nako'. Dalil rèng budhu, napa dalilla? Sèttong, apa dalilla? Pokokna sanèka makè jhâ' nya'-bânnya' bhânta. È bâdâ remma mola dâ' iyâ. Ya, sala ngala. Di-budina bâ ngoca' makè rèng alèm. Sè budhu rè sapa? Engko' apa rèya? Padâ bân orèng ta' tao abhâsa ngonjhâng ghulâ. Sè can ghulâ ghâruwa segghut ècarèta'aghi bân ghulâ. Yâ, jhâ' ta' tao abhâsa ngonjhâng. Tapè sè pamator, napa? Ajunan terro ngonjhâng abdhina. Billahi bâdâ. Ajunan terro ngonjhânga abdhina. Rèpot ghulâ sè ajâwâb. Jhâ' rèng ghulâ soro ngonjhâng tamoy. Dhâddhi berarti sè apidatowa tamoyya. Ghulâ soro dhâddhi tuan rumah. Dâpa' ka malam hari H, ghulâ pas ètelpon, polana ghulâ ta' dhuli dâpa', nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kè Musleh?" "Èngghi." "Abdhina dâpa' ka ka'dimma?" "Dâ' iyâ." Dhâddhi abâ'na dhibi' atanya ka ghulâ. Ghulâ la dâpa' ka Pakong. Ghulâ bâ ajâwâb, san-mèsan padâ ghendhengnga. Ghulâ ajâwâb, bârâmma jâwâbna ghulâ? "Ajunan dâpa' ka Pakong." Yâ ngartè rèya, pangoca', "Èngghi sakalangkong." Kèng bâ ghulâ pelengngen nèta motor. Arè sè budhu sapa? Bhender-bhender iki. Mangkat. Lah, makè lembaga pendidikan nèka kan usaha ro'-toro'aghi. Mon ta' èro'-toro'aghi, ta' kèra bâdâ morèdda. Kaulâ tanya sè po-seppo lambâ'. Mara. Sampèyan pola mè' ghi' enga', mon ta' enga' kèng ta' pangalaman. Sè anyama wisuda nèka mon lambâ' S1. Sarjana strata 1. Marè kuliah 4 taon. Ajârèya bânnya' abin tegghâl. Sè èjhuwâl ghâbây biaya. Buru sarjana, ngangghuy toga, adir-gelidir, yâ nga' rowa la. Lambâ'. Kan èkoca' wisuda, pas èghâbây bahasa plesetan bân orèng. Wisuda, wis suda. Jhât marè ongghu lakar, lambâ'. Ghi? Maka kemudian zaman berkembang-berkembang, aobâ, jhâ' rèng la. Kabâdâ'ânna laèn, kennengnganna laèn, maka aobâ. Torè mon ta' parcajâ, jhâ' mon kabâdâ'ânna laèn, kennengnganna laèn, bâktona jhughân laèn, maka kabâdâ'ânna aobâ. Ayo, mon ta' parcajâ. Kaulâ tanya ka binè'an, mon lakè'an neng-enneng. Arè binè'an sè tao. Ana'na empèyan ghi' bâdâ neng dâlem tabu' bayi, bhender, ghi? Cèthagghâ mon bâdâ è attas, sokona mon bâdâ è bâbâ, nyongsang napa normal? Nyongsang. Arè. Jhâ' cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, nyongsang. Arè, ya. Din, ambu-ambu lakèyan, neng-neng. Empèyan ghun tao nyoddhul, neng-neng. Ghulâ atanya ka empèyan, mon sokona bâjina empèyan bâdâ è attas, cèthagghâ bâdâ è bâbâ, normal napa nyongsang? Aro. Jhâ' ghighir, jhâ'. Temmo la kalowar, pas kalowar. Ka kamma? Èkobâna dâjâ, Jalan Kiai Haji Muhammad Khalil, Sumber Nyato. Kalowar, dhâddhi manossa ghâ' mangkèn panèka. Torè, ghulâ tanya'a, san la dhâddhi mangkèn nènga. Mon cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, normal napa nyongsang? Normal. Jhâ' cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, la ngallè ka Bernyato, normal napa nyongsang? Normal. Kèng mon èbâlik, soko bâdâ è attas, cèthak bâdâ è bâbâ, normal napa nyongsang? Nah, ta' la bhidhâ? Ngallè dâri Sumber Nyato ka kamma? Ka kobhurân. Hah? Ko' atanya? Mon bâdâ mayyit cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, normal napa ta' normal? Ta' normal. Dimma bâdâ mayyit èpatoju'? Bhender. Arèya la. Laèn kabâdâ'ân, laèn bâkto, laèn kennengngan aobâ, hokom aobâ. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Tidak dapat dipungkiri, hukum itu bisa berubah sebab berubahnya zaman. Apa polè? Proses belajar-melajar, sistem pendidikan aobâ. Mangkèn wisuda rè bânnè S1, PAUD wisuda. Bhender, bhender. PAUD, TK wisuda, MI wisuda, MA wisuda. Ta' ètoro' bân Al-Azhari. Pas ta' èwisuda, arowa ngoca' nèng bâgiyân wali murid, "Èsaghu dinna' malolo sakola'an, yâ." Yallè, yâ, bân ko'. Jhâ' ghighir. Nèka nyamana perkembangan zaman. Dhâddhi makè kèyaèna, bâ' osa la-ngalaè. Makè ustadda, bâ' osa la-ngalaè. Tambah seperti itu ndak bisa. Paham? Jelas? Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ lambâ' ghi' ngajhi kètab. Parèksanè kèyaè dhika sè ngajhi kètab lambâ'. È ka'amma mon rèng tao maca kètab ongghâ pangghung lambâ'. Payèttè sè pangghung. Bâdâ? Tadâ', bilâ la tao, tao. Tao saopa tao ka orèng. Bhender? Apa èngghi? Bân sè taowa abit, ghulâ sampè' cermet ka Zaidun. Terro kennal ka Zaidun, polana ghulâ segghut èpamanjheng ghârâ-ghârâ Zaid, jârèya. Jhâ' kèna sapa Zaid, rè, can ghulâ. Kowe solet tanang polana Zaid, anu, anu, polana Zaid. Tapè mangkèn para rabu, mon ta' èpaongghâ ka pangghung, katon korang kobâsa wali muridda. Padahal wali muridda padâ ta' tao kèya ka èssèna. Jhâ' sakèng pas soro ngetes wali muridda, ta' kèra padâ ngetes. Arapa? Jhâ' ta' ngartè wali muridda. Kèng mon la ongghâ ka attas, paongghâ ka attas, kobâsa katon. Pas ngoca', "Pasakola dâ' enna' bân ko'." Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi apa itu salah? Ndak salah. Seiring berkembangnya zaman, pon, ya torè, selama itu tidak merusak kepada tatanan lama. Karena prinsip pondok pesantren itu tidak akan pernah berubah sampai kapanpun. Apa prinsip pondok pesantren? Al-muhafadhatu alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Lalampan sè po-seppo, labet sè seppo, sè bhâghus ta' èbâ-obâ. Mon bâdâ sè anyar, kor lebbi bhâghus, èpondhudha. Nah, nèka pesantren. Mangkana pesantren sampè' mangkèn tetap eksis di mana saja. Pesantren bânnè jân obus, pesantren bânnè jân tadâ', justru è man-ka'dimman pesantren ka'dinto sajân berkembang, bahkan tumbuh di mana-mana. Nah, jelas, Ki? Pan. Iyâ. Iyâ, kakan dah. Ko' ta' ro-noro aja. Iyâ. Lapar kalowar marèn polè. Din, ta' napa, embiyan malè ta' nyala'aghi ghuru sè asaragaman, ro. Malè tao jhâ' morèdda kadhi rèya. Morèd nga' rèya, Pak. Arè mon èghighir, ghighir sakalè. Jhâ' mè-rammè kana', pangoca'. Jhâ' mè-rammè can kana'. Yut, jhâ' mè-rammè can kana', yâ. Yâ, pagghun rammè. Siyâ rè. Padahal la tao ko' jhâ' makaè. Jhâ' biyasa rè kadhâ', oh, arè kadhâ' lem. Arè la makaè, apa polè ghun ustad jhân ta' èjâwâb, jhâ' mandhâr. Aduh, usaha sabbhâr. Iyâ la, Na'. Anu, iyâ. Bagus. Ko' ghi' apidato, ah. Mon kakè lapar, keluar la. So polè. Arè bânnè pangajiânna kakè, pangajiânna eppa'na bân embu'na. Iyâ la. Kèng embu'na jhâ' ro'-noro'. Dhâggi' pas terro ana'na ghâbây alasan mellèya pentol. La, embu' neng-neng, neng-neng. Asakola la ta' asakola empèyan, èngghi? Empèyan maghi mondhuk ka polè ta' kèra ètarèma sareng kèyaè. Ma' nyarè lakon dhi' santrè wa-towa ngampèyan. Apa? Bingong. Maghi absen salbut. Salbut. Pak Durrahman, ta' maso', kamma, ngarè'. Bu Durrahman, ta' maso', kamma, ra-kora. Salbut, salbut. Dhâddhi, pong-pong empèyan ghi' tadâ' sè rok-ngerok nga' nèka nè, torè pabhâjheng, pamarè asakola kanto, ghi? Kanto ghân aliyah èngghi, ghi? Ghân aliyah kanto. Èngghi? Sanawiyah, ghi, ghi? Sanawiyah. Duh, la akabi. Duh, sossa kok. Daripada aliyana kanto. Malè dhuli, ano, aliyah dâri sanawiyah pas ka aliyah. Èngghi? Apa, bâdâ la? Ya, mon la bâdâ. Ainiyah. Marè sanawiyah, Pak, ainiyah. Hah? Marè sanawiyah, anakiyah. Hah? Aduh, ta' bisa jâ. Duh, ya Allah. Ya, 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 ta' arapa. Tèmbhâng kènèng kancèng. Wah, rèpot sè mokka'a. Ah, rèpot, angghuy è dimma gembo'en dè, ko. Bâdâ kancèngan, ghuru, bâdâ. Ko' ma' ta' èdhep mèkkèr. Mon jhâ' la ta' paju, ta' paju, ma' kancèng dimma. Mon jhâ' la ta' sèpa', ro. Ya, bân bâdâ rèng maso' burung. Lambu la, lanjut. Arè dhâggi' padâ paman dâman. Pon, ghulâ bâto'an, Ka'. Yâ, èngghi ngènoma. Marè, Cong, kakan pentol ko' ngènoma. Lebur ko' karè. Arè pola mè' dhâddhi ulama rajâ bân ghulâ ghuna. Bâdâ sè dhâddhi presiden. Arè cora' dhâddhi, arè ajasan, yâ. Cora' dhâddhi presiden, bân, Cong. Tes, ta' la padâ. Pola ngangghuy sè anu, ngangghuy, ya, sè bâdâ kabel pola. Arè mik kalesso, apa polè sè apidato. An, lanjut. Para rabu. Gini, Kak. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin. Cuma, bâdâ cuman rè sih, bâdâ cuman rè. Namun, sih. Akhir-akhir mangkèn panèka, èngghi? Akhir-akhir mangkèn panèka, bânnya' wali santri, wali murid yang tidak paham akan tugas, beratnya tugas seorang guru. Tarè, bi' ghulâ èconto'aghi, yâ. Komanjheng polè. Yâ, dinah lè bâdâ lakon. Toju' malolo, ngèdhâ ko'. Empèyan nèka nyabâ' ana' ka kanto mènangka samè sareng matoro' bhelta ka kèyaè. Tao bhelta, empèyan? Oh, sip, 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 sip. Berarti padâ rèng tanèna bân engko' rè. He? Ma' èkoca' bhelta, Kè Musleh, karna nèka bhârâng tombu. Kan ollèna men-namen nèka. Bahkan èkoca' walad. Wau, lam, dal, sesuatu yang tumbuh, dilahirkan. An berarti ollèna men-namen. Baik, kan nèka, bâ, ghi' ngoca' apa engko'? Sèra bibiddhâ? Iyâ sè neggu' mik bân sè asongko'an rèya. Nah, nèka bibit. È kamma teggalla? Ha? Bânjân ora ghellâ' kakè ta' tao apa neng-neng. Taowan ora ghellâ', bân. Ro, no, ro. Na, na, neng-neng. Ora ghellâ'. Dhu apa, bân, cong, ta' tao apa. Lambu, ambu. Arè lakon ung-baungan. Nèka bibit, èngghi bibit. Teggal. Haha. Saèngghâ binè'an nèka èsebbhut balad. Balad, ba, lam, dal. Kottha, dhisa, tempat. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Wes. Lebur, lebur ka panèka, ra? Ongghâ dâna. Enjâ'. Oh, abâs, sala. Enjâ'. Ko' èkèra kan jâin. Enjâ' èko. Enjâ', mon rèng Sokobana. Bhunten, dâ' iyâ. Enjâ'. Lebur ghulâ. Santrè mondhuk è compo' nganga' nèka. È compo' nèka, nè'-kènè', aram nè'-kènè'. Mon lapar ngoca' ka ghulâ, "Lapar nom," èko. Ongghuwân. Enten ongghu. Nganga' nèka nè. Mon lapar, aghutè' ka ghulâ, "Lapar nom," èko. Ayo. Baran. Sè penting lè ngajhi. Segghut sa-sessa ghulâ, jhâ' akemmè mono lho. Ghulâ lebur mon tatemmo bân na'-kana' nè, lebur. Tana sè bhâghus, tombu'na bhâkal kalowar bhâghus. Dhâbuna Allah nèka. Sèra sè èkoca' tana bhâghus nèka? Kèng tana mon kajâl, tana jhubâ' kualitasnya berbatu, la yakhruju illa nakida. Bu, tombu'na ta' kèra kalowar kecuali kerrèng. Ghellâ'. Mon eppa', bibit. Sakèng jhâghung, ghuru, mon eppa' nèka jagung bisi dua. Kan jhâ' duwâ' bighina. Bâh. Bengko kana bânta bâdâna. Mon abâi-ghâbâi kan, anu, mon bâdâna makè la ta' patè lebur kèdingngaghi ka bâdâ, jhâ' rèng jhâ' la bâdâna. Dhâbuna kèyaè ghulâ lambâ', Kè Hasan Abdul Wafi. Ètegghur jâèpon dhimèn nalèkana morok sareng nyaè. Ampon jhâ' ghâbâlâ kabbhi. Wah, èlmo nèko. Èng ghulâ nèro. Sè pentèng ta' bâi-ghâbâi. Bâdâ dalil. Ta' cocok, ghântè. Apa ma' pot-rèpot, dah? Pon. La, ka'dinto salla tombu, ollèna namen, ètamen ka tegghâl, pas tombu, èwa tombu bhelta, ta' rèng bâgi ka kèyaè. Ka'dinto Kè Saiful, saduluran, satarètanan, abdhina matoro' bhelta. Abdhina ta' tao sè atanèya. Ètanèyaghin sareng kèyaè lèbât pondhuk pesantren, lèbât lembaga, la kèng terro taowa ghulâ, empèyan. Dâ' emma enjâ' jârèya. Empèyan malè onèng, èngghi, kèyaè nèka ternyata sareng ustad nèka bânnè noduwâghin. Tapè kèyaè sareng ustad ngaterraghin. Karna kalimatta ca'èpon Syekh Baidawi, tabligh. Tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an. Apa pendidikan itu? Adalah menyampaikan, artinya mengantarkan sesuatu kepada kesempurnaannya, syai'an fa syai'an, setahap demi setahap, step by step. Dhâddhi kèyaè, ustad panèka ngaterraghi, bânnè noduwâghin. Ghâmpangan noduwâghin tèmbhâng ngaterraghin. Padâna ghulâ neng è polsek ghellâ' neng è Sokobânah, ghulâ pas atanya, "È ka'dimma dâlemma Kè Nasiron?" "Kalao." Pas terro dhâggi' kènè' bâdâ bilugan, pas ka bârâ'. Dâ' iyâ. Ya, dâ' talambâs, jhâ' ta' tao. Kèng enten nèka ghun conto, mon ghulâ kan bârâmpa kalè ka kantor. Kèng mon sanèka, è ka'dimma dâlemma Kè Nasiron? Oh, ngèrèng, terraghi, yâ. Berrâ'ân ngaterraghi. Tèmbhâng nodu ustad kèyaè ngaterraghi, berrâ'. Mangkana moljâ'ân ustad tèmbhâng tokang pidato. Karna tokang pidato ghun noduwâghin, tapè mènabi ustad ngaterra. Sampèyan mangoca', "Ma' sanèka Kè Musleh?" Ayo kok atanya, jur-jujur sampèyan ghi? Siap jujur? Termasuk sowarga. Sampèyan pernah mèrengngaghi pidatona Kè Sattar? Berarti sampèyan berarti pernah ngajhi ka Kè Sattar, bhender? Berarti mon sanèka sampèyan morèdda Kè Sattar, bhender? Kèng mangkèn beliau sèdhâ, dâri sapora dhusana. Dâri patèngghiyâ pangkat mongghu Allah. Kèng ghulâ tanya ka sampèyan, bâdâ'â orèng Sokobânah, Sokobânah Dâjâ, bâdâ'â è ka'dinto sè bân bâkto Al-Fatihah ka beliau, bâdâ? Tadâ', kan? Apa polè engko'? Jelas? Tapè ghulâ tanya ka sampèyan, èngghi. Sampèyan kan andi' ghuru ngajhi? Sampèyan kan andi' ustad? Èfatihai napa enten sè wafat? Èfatihai. Anapa? Karna pajhât ustad, ghuru ngajhi, kèyaè pesantren, nèka bânnè noduwâghin, tapè ngaterraghi. Mon ghulâ marè apidato, adâ' la. Madâ' èlang. Ghu'-lagghu' mon parlo polè, buru enga' ngonjhâng polè. Anapa? Jhâ' ghulâ ghun apidato. Apidato nèko ghun noduwâghin, tidak terlibat langsung dalam pendidikan anak dalam sehari-hari. Jelas? Mangkana, ngèrèng. Mangkana ghulâ panèka pajhât la curiga ghulâ. Usaha nyarè ghânjhârân laèn. Asal ghulâ ta' narèma santrè pondhuk è compo'. Ghulâ ta' narèma, mangkèn kodhu narèma. Ta' dâ' iyâ, dâ' sè Al-Fatihah. Mon ghun ngambuwâghi nga' mangkèn nèka. Adâ'. Pangoca', pola mè' ana' bisa Al-Fatihah. Iyâ mon enga', mon ghun rebbhuwân sangkol. Bhender? Ah, nongghu wafat magawat. Ghulâ matè bilâ bhâi sanggup, Kè. Jhâ' ana' ghulâ 21, ompama. Ana' ghulâ 10, kompoy 28. Ghân maca surat Ikhlas tong èbâng, ta' dâlla ko' mèghil. Iyâ, mon enga'. Ma' dhâddhi Fatihah, jhâ' rèng mon eppa' andi' otang ka ana' ètagi malolo. Bhender? Kèng mon ana' andi' otang ka eppa' ta' nèng tagi. Lalamba' nèka. Mangkana empèyan mon andi' pèssè, sampè' andi' pèssè 500 juta, jhâ' bâgi kabbhi ka ana', bâgi 200-sa, 300 èsempen dhibi'. Anapa? Bâ'-abâ'ân jân dâ' budi bânnè jân sehat, bâ'-abâ'ân jân lemma, mon maso' masakè', adântè' ana' sè majârna ta' kèra majâr, dhâng-kadhâng ana'na sè lakè' pèlak, tako' ka binèna. Akopa'. Berarti ongghuwân, ya. Bhender? Iyâ, tako' ka binèna. Pangoca' malolo, aberri' malolo, aberri' malolo. Wa' la ghering polè, ghering polè. Bhender, bhender. Dhinèng rèng lakè' bânnya' tako' ka rèng binè'. Pajhât lalambâ', makè sè nèngghu mik padâ dâ' iyâ kèya. Empèyan kabbhi haramna makè la jhubâ' ka ghulâ, jhubut ka ghulâ, la dâ' sè cocok pidatona ghulâ. Kor sè è roma parappa'na mèsem, dâ' masalah. No problem, no problem, no problem. Ma fi muskilah, ma fi muskilah. Kor sampèyan nèka makè la tepegghel kabbhi ka ghulâ. Kor sè compo' parappa'na senneng. Kèng sampèyan parappa'na senneng ka ghulâ. Parappa'na cocok pidato ghulâ. Sè compo' parappa'na ta' nyapa. Musibah ka ghulâ. Bhender, ghi? Bhender, ghi? Apa èngghi? Jhâ' rèng binè' rè dâ-kondâ ka rèng lakè', Ka'. Nalèkana Nabi Ibrahim marèksanè bâdâ manto Nabi Ismail, rajina Nabi Ismail korang sèpa', pas èdhâbuwi sareng Nabi Ibrahim, "Idza ja'aki zaujuki fa aqri'i alaihi salam li yughayyir atabata babihi." Lakèna mon dâteng, ghi, kabâlâ bâdâ salam dâri kaulâ, dâ-kondâ ka romana soro dhuli obâi, ko'. Dhâddhi rèng binè' rè pajhât dâ-kondâ ka roma, dâ-kondâ ka orèng lakè'. Ghulâ molaè ghellâ' pas alonca' ta' bisa, bâdâ dâ-kondâ, maka tidak berlebihan manakala ada sebuah adagium menyatakan bahwa bilamana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Binè'an mekkar kopèngnga. Pangoca' onjhâng polè jârèya. Jhâ' mon binè'an, coba ca'-koca'è. Mon ta' pangoca', dhu apa makaè jârèya. Mangkana rèng binè' nèka la hebat. Hebat rèng binè' hebat. Mangkana torè, Bu, ghulâ mator ka sampèyan, ghi, Bu, ghi. Ayo, ghulâ minta tolong ka sampèyan. Torè, jhâ' sak-prosak ollèna pesantren Al-Azhari. Apa sih? Apa? Anu. Oh, mercon. Ponakana. Enten tako' mè' anu, mè' katonon, bhunten. Padâ ngètèk kèya kana'. Bâisi. Tako' padâ rèng colo-colan. Wah. Coba nambah petteng. Tako' bom. Pon. Para rabu. Torot, jhâ' san-rasanè, jhâ' nget-nenget mon na'-kana'. La biyasa zaman now dâ' iyâ la. Pon, bhârengngaghi. Arè mon bânnya' gangguan dâ' iyâ pidato padâ bân apolong tèdung bân nè'-binè' rowa. Pa bâdâ tok-tok-tokan labâng. Adâ', wa. Sè molana polè bâk malarat. Pon. Para rabu, dân kaulâ sareng panjhennengngan, ayo kerja sama mangkèn, èngghi. Napa sè ollè dâri Al-Azhari jhâ' sakrosak. Padâ bân bangonan nèka, Nyi. Apa, Nyi? Mapan. Nèka mon nèka bâkto èbângon bân tokang, tokang abângon, kèng bâdâ orèng sè manggujur, bilâ sè marèya. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu?" Bagaimana bangunan ini akan cepat selesai bilamana kamu yang membangun, bilamana kamu yang memperhatikan, mabeccè', mabagus, memperbaiki, tapi justru orang lain yang merobohkan. Ta' bisa. Bâliyân ka pondhuk bulân Sabâl, molèyan bulân Molod. Molèna 10 arè. È bâdâ è pondhuk 6 bulân, sè 10 arè kadhâng marosak ka sè 6 bulân. Sampè' jhân orèng Pamekasan, mon kanto kan Sampang kan? Jhâ' pon orèng Pamekasan, dâ' remma jhân orèng Pamekasan. Mon sinyal HP la lemmot, berarti molèyan pondhuk. Bhender. Sinyal HP bilâ la ghâ'-pegghâ', berarti la molèyan. Berarti na'-kana' neggu' HP kabbhi. Pas ngoca' polè, sènga' ngastètè mon nompa' sepeda motor è jhâlân, na'-kana' pondhuk la molèyan nèko. La ètemmo. Bâliyân 6 bulân. Molèyan 10 arè. Sè 10 arè marosak ka nem. Ghânèka sè èkoca', nèmor sataon èpatompes ojhân 2 arè. Abâli polè, anyar polè. Jhâ' mangkèn nèka bânnè ghun santrè lakè' malolo sè bânnya' akalla, makè santrè binè' bânnya' akalla. Bhender? Padâ. Mon santrè lakè' bilân bânnya' akalla, mon ta' èbâghi molè acem-macem. Kadhâng dubura èberri' bâng potè malè panas. Sella panas bhâdhânna, pangabâlâ ghering, arèya lambâ'. Mangkèn santrè binè' mon amit ta' èbâghi molè, pènter kèya akalla. Apa? Semaput, Pak. Yâ. Mandelik, mandelik. Iyâ. Bâdâ tadâ'? Jhâ' engko' padâ andi' santrè. Lho, iyâ. Èduwâi bân kèyaèna ngangghuy ayat ruqyah. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Biyasana mon èbâcaè jârèya jin langsung ngondur. Bânnè langsung ngondur, wah langsung jân pandelik. Wah! Kèyaèna para' èkotemma. Kèyaè pas kertek, "Jhâ' jin dâri dimma rèya?" Dhi-budhina, la ta' mampu kèyaèna sè mabârâssa, pas èpanggil wali santrèna. Sè èpanggil wali santrèna, pas èpamolè. Sella molè, "Ya Allah, èdingngaghi, èdingngaghi, sella dâpa' ka romana. Adhu, ajinna pas TikTok." Ajinna pas TikTok, obor, obor. Cari mama muda. Embu'en ngangghuy jilbab syar'i, pas noro' TikTok kèya. Bâdâ mobil è budi. Adhu, pas nyorot laonan, pas ngangghuy cover musik, "Aku Mundur Alon-alon." Ah! Allah. Dhi-budhina abâli polè ka pondhuk, komat polè. Dhi-budhina pas èpaambu dâri pondhuk, padâ didin-dâdin jârèya. Kan satèya berrit ta' patè bâdâ jâ' la, karna orèng la berridan bân berrit. Bhender? Ghulâ ta' abhânta molok-molok, abhânta sè bâdâ è lapangan lè ka ngartè. Perasaan la jâ' iyâ. Bhender? Napa ghulâ mator masalah hadis malolo? Qala, qala, qala. Dâgghi' pas molè, Pak. Bârâmma pidatona Kè Musleh? Tao, akola malolo èko. Ghulâ mon pas ghi' abhânta, jâ' mangkèn ghi' abhânta, maaf. Pas ghulâ ghi' abhânta. Ghânjhârânna rèng ngajhi, nèka dhâri ta' maso' jâ' karè. Mon cacaè kadhâ' rèya jâ' rèng jhât lalakonna. Bhender, Pak. Bhender? Yâ, napa mon abhânta bhârâng sè ta' èkangartè, rowa? Kan ngosè aja'-aja' bhârâng sè ta' èkangartè rè bân arè, rowa. Yâ, parasaan iyâ, ta' parasaan iyâ. Marè, pola. Jâ' engko' ta' mènta onjhâng. Ta' èonjhâng polè ghi' bânnya' onjhângan ko'. Polè, polè jâ' iyâ. Sè pentèng ko' la mator. "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Tugas kami hanya menyampaikan. Ètarèma, mayu. Ta' ètarèma, mayu. Peddhi, sambi dhibi' ma' loka. Jâ' iyâ, polè, polè. Jâ' rèng mangkèn nèka para' ghun nyala'aghi ustad, nyala'aghi ghuru, nyala'aghi kèyaè, mon bhender? Abâ' dhibi' tidak pernah introspeksi diri. Dhinèng sè bânnya' mangkèn ta' tao ka tugas wali murid. Bhender? Apa èngghi? Paham? Nèka, nèka. Terakhir. Dinah ngonjhâng polè jâ' apa-apa. Enjâ', dinah. Kèra kan tokang parkir apa kok? Lanjut kiri kanan. Kok maghi jubah kèyaè jâ' apa bâdâ iyâ mana mono. Mana ini kan? Aduh, lengan tang lebur kangko ya. Èstona ta' langkong, Kèyaè. Ta' langkong, ghi. Keluarga abdhina kan operasi ampon tello kalè. Tumor sumsum tulang belakang. Nèka beberapa hari ini komat, tak bisa bergerak. Dhâddhi nyo'on sambung du'a. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka berangkat, ghulâ sambi kapèkkèran èstona. Kèng ghulâ marè konsultasi ka dokter spesialis, nèka èberri' obat sè pas bisa tèdung. Ngèdhâ, dinah bi' ghulâ ka kantor. Tako' dhuli jâgâ. Pas nyarè engko', pas dâ' emma'a. Jhâ' rèng sè pèlak ghun engko'. Ya, mon ta' pèlak kan nyarè polè, Bu. Apa engko' rè pèlak, tak akan pernah berpaling ke lain hati. Ini nang, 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 nang. Sip. Nah, toju'. Datu' rè. Toju'. Jhâ' jhâlânan, Pak Cik. Toju'. On. Lebur ghulâ kana'-kana'na. Dâr dhâddhi rèng molja kabbhi, Cong. Ghulâ, Cong. Iyâ, dâ, iyâ. Ghântè presiden, no. Ghulâ, mon dhâddhi presiden, ettol dinna' rè, Pak. Ya, Cong, ya. Yalah, mana lanjut. Para rabu. Dâmma Syahrini. Pon. Sè terakhir, ghulâ matora ka panjhennengngan, ngghi. Mangkèn nèka sè korang dâri wali murid, ghulâ mohon maaf, empèyan ghulâ ta' matora, palambâ' ka ustad, rè, makè lè bahasa malolo, iyâ la ghun-pagghun. Pagghun la ta' kèra lambâ' kèya jâ. Iyâ. Pèra' kèya. Hukum itu tidak akan pernah diikuti kecuali ada dua. Peraturan nèka ta' kèra bisa ètoro' kecuali bâdâ dua. Napa? Tong. Bâdâ hadiah, aro ghellâ' ro. Sè sambi tong-protong, hadiah. Dua, bâdâ okoman. Hokom nèka ta' kèra, hokomma sèra bhâi, mon dâ' hadiana, ta' kèra ètoro', ta. Mon ta' èokom, jhân ler-meller. Bhender? Empèyan nèka bân ghulâ sè abhâjâng ta' polana ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ sowarghâ bân naraka. Bhender. Sowarghâ hadiah, naraka okoman. Ta' la dâ' iyâ. Arè bânnè hokomma Musleh rè, hokomma Allah. Ghi' bâdâ sanèkana. Paham? Napa polè, Pak, hokomma ghulâ bân sampèyan? Nah, wali santri bân wali murid korang ngarghâi ka ana'na. Ambu ghâllu, Na'. Halo. Ambu ghâllu. Nah, Nyai. Lagi ghâllu, Nyai. Nah, aduh, nah. Dina ta' arapa, ya. Jhâ' na'-kana'. Kor bânnè embu'en. Ya kan ta' lebur mon rèng towa, wah, dâ' iyâ. Ta' iyâ. Pon, bhârengngaghi. Bânnya' wali murid kadhâng èberri' rapot bân ana'na. "Ya, Pak, tang rapot, Pak." La sabâ' ra. Bâdâ? Bâdâ? La sabâ' ra. Bâ, ta' ècongngo', Pak. Hah, jhâ' ghulâ jârèya. Sabâ'. Tanda tangan can, Pak. La rèt-corèt dhibi'. Ana' mon èpasanèka, kettokan ghârighi' dhi, mon soro bhâjheng ajhâr, tampèlè kandhâ. Ta' kèra, ta. Pagghun pangoca', "Ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ, la jhâ' iyâ." Bhender? Coba sampèyan. Pacongngo' pas ternyata bintang kelas. Sala abâ' la ta' toman ngajhârin. Sala abâ' la ta' toman arabât secara pendidikan intensif, la ta' toman. La ta' tao pajhât abâ' la budhu. Pangoca', "Alhamdulillah, Na', bâ'na ma' pas bisa bintang kelas, dhu jhâ' bân tang ana' engko' budhu." Iyâ, Na', èlmona dhâr manfaata. Iyâ, Na', èlmona dhâr barokah. To sabrè pèssè, tan, Ka', jhân bhâjheng ajhâr. Apa polè, Pak? Ya, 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 èberri'na pèssè bi' engko' 100. Aro dhâggi' sè rèngkèng sèttong bisa dhâddhi bintang pelajar. Jelas? La rèya tadâ' la. Jhâ' eppa'an makanè mano'. Mandi'i mano', ana'na dâteng. Tang tas dimma, Pak? Sapa sè asakola? Sapa sè asakola? Dhu, jhâ' ko' ta' noro' asakola. Mata sè atanya ka engko'. Sarè dhibi'. Ghânèka teppa' kappa' sè lebur ka bu'-obu'na mano'en, dâla kaloppaèn, dâla ghighir ka ollèna mano'en. Dina, pegghel jhâ' iyâ. Dhu, jhâ' ongghuwân, bhender. Dâddhi ngostad dâla rot-perot makè songko'. Sè mèkkèrè pottrana sampèyan, sè ngaterraghi terro dhâddhi rèng bhâghus. Pèra' ghun sorongan ora apot. Pèra' ghun, adhu, cè' lesson. "Ya, Pak, bâdâ, anu, Pak, bâdâ rapat, can." "Hah, bâdâ rapat mana?" Pangoca' ka tatangghâna, "Anu, can, bâdâ, Pak, iyâ, iyâ, bâdâ, masih bâdâ kompolan, can," dhâbuna kèyaè. "Iyâ, can, arè apa, can?" "Arè Salasa." "Kakè sè entar, iyâ, dineng ko' la, atoro'a apa sè dhâddhi kaputusan nèko." Bâdâ? Entar ta' entar, bhender? Allah. Orèng pan-apan ongghu. Dhi-budhina, san bâdâ imtihan yang terjadi. Apa yang terjadi real di lapangan? Sombhângnga sampèyan bâdâ empa'. Apa? Tong, nyombhâng pèssè, bagus. Dua, nyombhâng tenaga, bagus. Tello', nyombhâng bhânta, bhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Empa', nyombhâng manglo, manglo malolo. Mon manglo makè sapa tao? Padâ sampèyan manglo. Dâremma pidatona Kè Musleh? Ta' cocok, jâ. Bârâmma? Korang, no. Marongghâ, tè. Nah, tè. Tegghu' mè kamara. Mon ta' to nyelat to, iyâ. Bhender, bhender. Dâremma kèyaè anu, dâremma lora rè, ma' dâremma ustad mettowa. Sèngko' ta' pelengngen ngara. Jhâ' rèng mon soro noro' rapat pas ta' noro'. La ta' tao ka parembhâghân. Bhender? Mangkana, torè. Ayo, bânnè ghun kerja sama, tapè sama kerja. Binèyan, torè. Kalè, ponapa tèngghi? Èmanè na'-ana'na ghânèka, èngghi? Empèyan jhâ' dhâddhiyân wali santri sè nèser, tapè dhâddhi wali santri sè èman. Laèn, lho, nèser bân èman. Ambu apa mondhuk? Iyâ, ambu. Mayu, Pak, ambu. Nèser. Pangoca', "Ambu apa mondhuk?" "Iyâ, ambu. Wa' sapè duwâ'." "Bârâmma, Pak?" "Ngarè'." Pangoca', "Bâ' ella jhâ' na'-kana' pangarè'." "Toro' dâ." "Bâ, bân ta' nèser." "Bânnè ta' nèser. Èman. Tèmbhâng budhu lagghu' tangghung satèya." Arè lambâ' rè, Kè. Mon satèya, nèser. Mon satèya, nèser. Dhi-budhina sè nèser ka nèserrè, nongko' makè kacèthak ka rèng towana. Iyâ, na'-kana' satèya, dâri pènter makè rèng towana dâng-bâdâng. Bhender, ya? Dâng-bâdâng, sanggup ta' lesso sè nyarè biaya. Kèng ghulâ ghi, tètènè, wahai wali murid, lakè'an bân binè'an, empèyan mon urusan biayana na' poto, pastè mangghi. Jhânjhi. Dâri sèra? Nabi Muhammad sè adhâbu, "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi." Songghuna Allah nangghung karejekkèna orèng sè nyarè èlmo, pastè mangghi. Pamondhuk empèyan è kanto. Andi' nampa' pamondhuk kabbhi, pagghun nemmo sè kabiaya. Anapa? Jhânjhina Allah. Wah, iyâ, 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 mon ta' yakin, dimma? Padâna bândhâ iyâ ro, entara alako, pas kor la tatemmo bân olar, pas molè. Arapa ma' ta' mangkat? Tatemmo bân olar, ta' kèra sukses. Ma' sukses jâ ta' mangkat. Ma' ta' iyâ, parembhâghânna ta' kèra sukses jâ. Arapa? Bâ tatemmo bân olar. Iyâ ta' sukses, jâ ta' mangkat. Ajâriyâ nyamana kala ghi' ta' aperrang. Aperrang ghâllu, mèlè temmo dul-bindulla. Ta' ollè, Pak, at-tasya'um nèka ta' ollè. Tasya'um nèka napa tasya'um panèka? Empèyan ra-noraè jhubâ' ka bhârâng sè bâdâ neng è bhumè. Ella ta' ollè. Kaulâ bâdâ mano' kowak bâdâ rèng matè. Can sapa? Mano' kowak ta' èbâghi amonyè sakalè. Kaulâ bâdâ mano' kè'-kèkè', wah, bâdâ malèng. Sajân rajing monyè, wah, ngoca', "Yâ, yâ, la nalpè', yâ nalpè'." Yâ, manto noro' nalpè' kanan. Yâ, lekkas positif. Bânnè positif corona. Yè, mon buru bâdâ ghâpper, pas ngoca', "Ngènè ngarèsan nèko." Mon cekcek, jin nèko, nèser ka cekcek. Ghulâ sè cè' nèser ka patè', patè' rè ta' andi' sala, kèng malolo dhâddhi ro-morowan. Tatangghâ nenget-nenget pas ngoca', "Patè' rè korang ajhâr." Jhâ' bilâ patè' sè la nyala, can. Bhender, ghi? Iyâ la, kal manossa dâ' iyâ la. Ngala' karep dhibi' acora' palèng ghâghân ka dhibi', pajhât dâ' iyâ. Padahal mon ta' andi' èlmo sajân sè ghellâ' ghuru, "Walaulal ulama lasaran nasu kal bahaim." Andaikan bukan karena ulama, manossa ka'dinto bhâkal padâ bân binatang. Nèka. Nèka, pon, saka'dinto, pamator. Wis la, la ta' cocok modâ rè abit la. Malar moghâ bâdâ manfaat, malar moghâ bâdâ barokah. Ajunan dhâri parèngna lanjhâng omor, sehat wal afiyah. Bulân puasa samporna ibadah, bân malar moghâ ètarèma ibadahna. Bân bulân puasa sè bhâkal dâteng ta' dhâddhiyâ Ramadan terakhir, bân malar moghâ tapangghiyâ bân Ramadan-Ramadan on-taon sè bhâkal dâteng. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.